Turita biashara, ona oome ya kuu, kwi bo baritaa biashara cia ukamata kinya ming'ao bakaikia kuraya, kwi bo baritaa biashara cia kwendia kinya ithungu thokone, kwi bo baikite nduka cio iri aa ni buciona metho, na kwi bo bendagia kinya mburi o aa turi, kwi bo bendagia kinya mbogo o aa turi, kwi bo barimaa. Kwi bo baikite ciiu cia nguku. Na ngwitikia ekuru ba twikinya 2022, mbeca cia thirikari ikongereka. Mbeca cia thirikari ikongereka na kura yao. Witikirie obisi iria ya mama county iti mbeca inyingi. Indu mbeca ikongereka na njira iriku? Kura iria twi nacio turita turiarukia ndebene. Ndebene, ndebe u, uketha twiritanite kindu gitagwa civic education, ekuru tutitanganywa ringi. Ekuru tutitanganywa ri? Tukatukwana nthi wa aria bututukanire nontu wa faida iria twonete, no mwanka tumitue ringi ya iku. Twitukwana nthi tuthome bonthe baringa aku. Kura. Nontu kura ciatu cionthe turikira muntu uriku? Twikira uu? Kenda etha imbi. Ii, turenda mbeca cingi, kenda turethirwa mbeca inyingi, kenda tumanya kuruta ngo. Ekuru, itubati kukiria mwekuru kinya umwe Meru, kenda atukaria. Amen. Na atukariria mbia. Amen. Nontu mbia ii, ekuru ibo baritaa ngui cia, ii cia nthi muno, tutiumba gwita Nairobi gucwa kibarua, indu twatukarirua mbia cietu cia county. Mbeca ii ciatethia ana betu bete cukuru. Mbeca ii ciaka barabara. Mbeca ii ciabwithia matangi. Indi kura cietu 2022, tutikwenda cia nganga. Itukwenda muntu ena mubango. Nontu tubeca tuu tunini Kawira araerwe tukai. Tuu tunini Kawira araerwe twa women rep. Twithairwa twi tubeca tunini nkuruki ya twa MCA. Amen. Mbeca ii kidogo Kawira araerwe, na aritire ngui nene. Indu wewe mbeca cia kaunti akaumba umene. Aya, aya, cia Kawira, kaimwingaithia. Aya, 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 cia Mung'ao, kaimwinainama. Iboretwe. Na neta mama county. Magwaya ya kimarekanira itu. Atethetie Muriu, akira mbira oro akuruta. Mama county ta mbira oro ake aruta nkemi. Aruta mbira oro cia kila aina, akaruta mbira oro cia kithomo, akaruta cia mwekuru ntiwa, acoka akaruta cia mwananke. Bwana Yesu. Ningi ndwamia ndi ucetha ndarererua ari nontu bwa kio kia mama county. Wotwikirue kiana Muraga kuuma kaunti yonthe, utakinya na mauru yakie. Natwe, nani nkarie icele ndi gikundi ki mama kaunti na baba wetu Muraga Baicu. Ngai abakunikire na ababwithirie mantu ameya. Kuuma ruari, atongoria bonthe ibaici itheru. Miaka iu yonthe tutwire ikundine, tutona mutongoria ungi ukwija kuturokera macinani. Baba naturithetie na atukunikira bwega. Ningucokeria mama county nkatho nontu bwa kwithira bwa butethio batutethetie. Batwi turi gikundi kia Theru umwe ndi uni mumemba, na tutetherie bwea, turaukiria maisha yetu nontu yari ekwinama, na mwanka twacokia na thukuru, na bangi na atwoyere, na amwe na bau twawirirue mother county nontu bwa mantu jonthe atubwithiritie. Thukuru yetu ya Muthara na twete itangi, thukuru ya Kailutha na twete itangi, thukuru ya, thukuru na twana twa turota rui na tutungi rwa kuthambia kirasi. Rui rwa kunyua rutioneka, oguo kinya rui tunyaira thukuru kirasine. Au one. Atuturetie mother county nkuruki, na nende 2022 kuringana na uria twonete, KK Ilumbi na tutethetie kinya rwake nontu no rwangi rwetu rwa tiu rwa Muthara, kinya thani ya Kitheka twomene, KK Ilumbi nitethetie na matangi, na thukuru nyingi twonete batu ndene ya Muthara bo tutathukite nwe. Batu mother county itumwira ni bwaya na inya, na 2022 tukethira turi o amwe nwe, na batu twethire twaukirira buru tumukirie na uru ya buria tukiritie. Na amwe na bau batu nkwitikia atu nene. Akaita ngugi nene nkuruki akwe arikia kuluka giti kiu kingi riu ringi. Aumba akeya atukirie nkuruki, na ithui tumacokia nkatho nkuruki, na nkau tukoigua bwega mono, Murungu aendelee na umutharima na umutongeria. Bwana asifiwe. Amen. Marietwa yakwa mbitawa Jane Kananu Mutua. Inkatho ngucokia inyingi kabisa ki Mama County na babetu Murega, nontu kethira ati musapoti, kethira ati Murega amusapoti, batikinya bakinyite. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twakurwara wa inkingo, mukuru i kiongo. Bwana asifiwe. Amen. Nkatho inyingi icokere Mama County, bena ndandi yetu Murega Baisu. Nkiuga, kiao kiria aikirwe i Mwathani Murungu, kiotethia nki cia Meru, kiotethia ikundi bia akuru baria biti wiciumbira, atethethie cukuru, buria mwana oku atiumbaga kuthoma uria ati wiciumbira, ana betu ibathomete na ikwo kuwirua tuwiritue kabisa. Acoka eya atutethia untu bwa maana, atethia ukiria gikundi gietu kia Thiri Migo. Inkatho tumucokeria. Nontu naturitite, aturitite step atwikia i mbere kabisa, na tutikorwo i Mama County, na 2022 nkatho ciakwa iria ngucokia nkumwira, tumuwete mbaru, tukiuga twimutakia aya mega, nontu kethia thaa inu aritine kia ngavana, twethia turi iguru ya au atukinyite. Mama County ngumutharima na iti kia ngavana 2022 na twaturwa mbere. Mwathani akutharime. Mbeca ii tukuawa 309. By now tugucarithia mbeca ii, although ni kurari na changamoto cia corona, ekuru baritanga ngui kidogo bamba kurwamia, iturombire ucarithia ciringi 178,000. Kwakira no twitite mwanka tukinye mbeca iana, tugakinya milioni, tuicarithagia mbia na turita ngui. Nkuigua sana nontu bwa Mama County, nontu bwa kumenya, bwa kuoya ana betu. Riria Mama County athiurunkite na uu aretete mbeca cia gikundine kia Thiri, na riria arayukia twana twetu, atabagua kinya iba Thiri akoya, oire twana tutano nturene ii, na atwere cheki, ya iria turingire tweta na kwa Miru, na obicine ya Mama County, tweta twawa cheki, twerwa cheki ya 700,000, na kwou ngucokia nkatho inyingi ki mheshimiwa, inkua buru Murungu atharime Mama County, na kinya akaeta kugaku tukethira turi amwe nue, aeta ki ngavana, ona aria akaetirira tukethira turi amwe nue. Mama Kawira, bai na Murega Baisu, itumitiyite ya gikundi kia ndemwe, na itwiriragiria na twaikua, itukwenda kwiringanira na obici yawe kuringana na buria twona ina utethio bunene ki mwekuru o Miru, aimukirirakia, aukiria kaana nkia, akarita mbiroro, aukiria cukuru, Mother County ati mpathu, na uti we ana bonthe abekirite kibarene kiake. Woranekerwe kaana ki mbica eke akiromba kura, nontu muciari no abata. Mother County anekerwe kaana, agwatana ciero, aromba ako kura, na atwi twamwa kura. Oguo mantu jaria nagwithirie mantu a kuriaria, ati athuraa na ajukirie kaana aragekira kibarene, na akatethakia utuku na muthenya. Batwi turi aciari bekuru, itwikakua twanirite piu, ingwira Mother County akurita ya kuuma o munini mwanka o munene, agatethia kaana kanini, agatethia iwete, agatethia baria bati utura nyumba, agatethia nkia ciongwa iria itikumba gukirira. Batwi ya gikundi kia ndemwe, ibo ntu twimwiriragiria na itumwendete na itukua 2022, and 8% gikundine kietu twinthe twamwa kura. Na kuringana na buria akigiririe kaana akiromba kura, ibo ntu twamwere kura, turauga i muciari ya batwi. Na atwi twawirirue, na itwiritue, ingwira kurita utuku na muthenya ya kaana, wora augire ataringa mwekuru o Miru nthi. Iji ni Maite TV, uthongi bwetu. Mutegeri wakwa, nandi ni ndene ya ntura ya Kiarago kana market ya Kiarago wa Mirithi, iria nukwona ni market inene mono, na ni aria bagutariria bakauga bari na thina imwe ya kwithira ni benjirwe kirinya gia gwikirwa gitaja mieri 3 ii mithiru, na mwanka nandi batithirite bakiona mpumi cia kwithirwa bakinjirwa irinya riri ria gwikirwa tawa. Guti chuma yekirwa, guti mbia bakwithira igikirwa antu aja, ni irinya riombire kwithira rikinjwa na riatigwa aja riria bakuga ni rithaa rimwe riri ugwati, nontu nandi kinya mwana akomba kwithira agitonya au ni kugwa ku ndene na akomba kwithira agitera uturo bwawe au. Mbitagwa Stephen Kiunga, nkara Kiarago waja na nio nditaira ngugi, indi kintu, mantu jaja jandikaritie mantu jamanene mono, nontu jwa kwithirwa kwina muntu wejire, aratwira gagutwikira gitaa aja, aratwinjira kirinya, kirinya thaa ii kiaumire nyaki, na aria mbona kirinya gikinjwa, kinjagwa na gikingi gigekirwa, na orio gikagwatithanua. Lakini thaa ii tukuthiria mieri 3 kirinya kinji, na mati jarekirwa iguru, kwou inya mwana akeja akagwa ku atiuma, kinya antu baumite betete kuthima majani, bakeja bakagwa aja, bationwa baunikanga. Kwou antu babejite kwinja marinya jaja, batabati kwinja marinya, babati kwija na ikingi, bakenja irinya, bagekira. Kwou ntimenyi ngarama ing'ana batumaira kenda bomba kwinja aki ba muntu uu ejenje irinya, barega kwinja na ikingi bekira. Kethira batiji bationa ikingi, batabati kweja na ngugi ya kwinja kirinya. Kwou nyi mbeca cia thirikari batumire cionthe cia kwinja kirinya, na utikio nti ngugi bathithia. Kwou ndienda kuuga atiri, nthiguru iji gintu kimwe bwakara kuthura mutongeria na arua. Thureni mutongeria wina maono, ti uti na maono. Mutongeria wina maono eja o rimwe agaita ngugi akathiria. Na ikio gituma uni kura ekwa nkuuga nkaringira Kawira Mwangaza. Gitumi niki? Kawira naretaira kunthe, kaita ngugi antu bakona. Na kura ciawe thaa ii i ciawe. Nontu uti muntu ungi wina maono nkwona nkaringira kura ekwa. Nkaringira mwaro baba uu nontu no gutethia. Na inya akethira muntu uthiriri, amu ndamwikaira ruuji. Kwou ndienda kuuga Ngai amutethie ete na mbere gutethania uu, na twi tugeta twimukairia. Nukwona ni irinya ria gwikirwa gitawa, na nukwona kinya akari ba ntura iji ni bethirite bakimuntira mitio, nontu ni kwithira irinya riri antu babaingi ni bagwitio ni nyuma ya kwithira irinya riri rikinjwa, na guti ikingi kia tawa giekirwa aja. Na iromba riao ni bakuromba bombe kwithira bagikirwa tawa ndene ya market iji wa Mirithi, nukwona ni market inene mono, bariuga ithagirwa iri na mundu jumunene. Mbitawa Kaburuburu kuuma Kathira Kiarago. Aja nio Kiarago market. Baatu aturigari turi akaaji ba Kiarago, ikwithira twenjirwe kirinya aja uju, kirinya tutigwikirwa tawa. Kwou nkwenda mateta jakwa jakinyira thirikari inene, nontu bwa kirinya kiriku twikirwe tawa. Kwou ki maromba jakwa ndiromba tawa ikirwe aja uju, nontu nukwona i market inene mono, ina inya ngoroba, ina nduka na biashara ici kwenderea guku uti tawa, tukaraa mundune. Kurukia jau ni bakuga kinya cibitari yao ya Kiarago iti na ndawa cia kung'ana, ni bakuromba bombe kwithira bakiongerwa ndawa ndene ya cibitari iria, nikenda akari ba ntura iji bakomba kwithira bakigunika. Kinya cibitari iji iri aja, eje aja uju atutethie, nontu kinya ndawa tutionaga, twitaga rimwe tukaandikirwa yukune, tukerwa uti ndawa. Kwou uni ndiuga itureterwe ndawa ndene Kiarago, nikenda muntu wonthe agatetheka. Ii cibitari inene mono ina inya maternity, na ndiuga, Miseki Mutuma, ndikuromba buru cibitari iji, buru buru ija ututethie, nontu baatu atukwigagua tutikumenya imbi ina thina ndene Kiarago, na ndiuga uu ntanjukaniri, ndiuga nju buru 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 ututethie. Mbitawa Joshua Kinoti. Aurigwa atia we? Ndiuga uni kiria kindigaritie, indagachengia antu botura kugwa aja, na itigwikirwa michuma ingi, na iria irio ni etire namba, na irinya nario riri aja rikugwatwa na ntuku cionthe, na ritikwonwa kuja gwikira no gitawa, abenje irinya rikaraja utheri. Weta ngutuma weta wira mheshimiwa, irinya riri irikwenda rija rikirwa gikingi na rikirwa gitawa, kana rithikwe. Nontu gutigwa antu bomba utura kugwa irinya na thirikari injite kiuga gitawa ijite gwikira utheri. Uni jau jo maromba jakwa, na iru ndagua mbweta wira mheshimiwa. Na irinya rithiritie mieri 2, nikio na antu ibagwite kuo bathatu. Batikwona kinya o kwija gwikira kinya no kabathika. Barega kuthithia uu, ng'ombe uu ibeje bathike irinya riao. Bagetikitie twejana. Ii. Na nkuruki ni bakuuga kuri na ndagaca iri akui na Kiarago, iria ithirite ikiwa cuma ni imaramari, na kuma ikwiwa cuma, itomba kwithira igicokua cuma ingi, ni aria bakuuga kinya antu ibakwithira bakigwao, niumbe kwithira igitegerwa. Angi ndagaca, wata muthingithu au, kwina ndagaca, amba bejire baragita nyomera michuma irathira. Kwina antu bonaga, anene ibaunaira, uti muntu munene, uti munene utiunaira, bationa ndagaca iu itina michuma. Kanya antu ba bikibiki beja baumite bwa rubiri uria bagatonya ndagacene bakaurira ku bakagwa. Antu bau bakaigua antu bakugwa ku niki? Nontu batija bekira michuma antu batikagwe kairi. Kwou ndienda kukwira we twirire mheshimiwa. Kethira akomba ndeje nyua atwikire michuma rutere, aana ba Ngai antu abeja kuthira bakare bwega. Twina ndagacere aja uju thingithu. Thingithu negitirwe chuma iria. Nandi inya bikibiki batwi nontu turi ndereba ba bikibiki. Ni ugwati bubunene mono. Kwou inkwenda ndagacera ikirwa nyamu iria maromba jakwa. Na kingi twaromba, inkuromba inya nthaka cia bodaboda citetherue cione driving license. Aja uju Kiarago. Kiarago itwitherwe twingei mono. Kwou inkuromba buruburu mheshimiwa wije aja uju, nikenda natwi tukomba gutethania turi amwe, na Mwathani Murungu agakutharima. Nkiripotera Mbaithe TV ndi ndene ya market ya Kiarago, iria iri ndene ya wondi ya Nkuene, ndene ya sub county ya South Imenti, ndene ya county ya Meru. Mbita Ken Gitonga. Iji ni Mbaithe TV, uthongi bwetu. Ni turi na kwithikira na kieba tukibumenyithia gikuu kia Lucy Mukuba Amisi. Arari mwari wa mutigaire Shadrack Gitonga Ntori Mberia na Elizabeth Ntinyari ba rutere rwa Kiburine. Arari mwekuru mwende wa Jonathan Amisi, uria ni wa Great Captain Sacco, na au kabere ni ari wa Plan International. Arari ng'ina mwende kiri Ben Visao, Bill Blight Gitonga na Becky Shalom. Ni mwaro ng'ina wa John Kinoti, mutigire Damaris Kinaitore, mutigire Gladys Mutwiri, mutigire Kiambi Kiogora, Kathure Mutea, Kithinji Makena, na ni muthoni wa kiri John, Peter, Simeon, George, Jeff, Mary na Queen. Arari auntie, cousin, niece na kinya muchore kiri antu babaingi. Achore antu ba nja ni bagucemania nja kwagwe ntuku cionthe rutere rwa Ruruma Village, ndene na Midland Hotel, aria kwijikene ta Shemeji, ntuku cionthe kwambiria thaa 12 mwanka thaa 1 cia ugoro. Mathiko jakathika kuri ntuku ya Aramisi, tariki 20, aria kwijikene ta World Harvest Church Grounds, aria kwijikene mbere ta Maua Junior School, na nyumene mwiri jukajukinogokua nja kwagwe rutere rwa Ruruma Village, aria tukuuga Mwathani Murungu namwike aega arekaga nchamba ciawe. Iji ni Mbaithe TV, uthongi bwetu. Mutegeri mwende ni ndene ya Ndiene, aria kwomba kwithirwa gukigita mutino jwa mwanki, na nyumba yomba kwithirwa ikia kuya kungua, na yomba kwithirwa ikia yathira, o aria gukwirikana gutikio kiromba kwithirwa gikitharwa ndene ya nyumba iu. Na untu buu, kiria baria bomba gutethia ni aturi aria kungwa ugategera ni gucionera into uria biumba kwithirwa bigikarika. Uu ni ja kuuga mwene nyumba iji ona kinya irio biawe ja mpempe na mbi, bionthe biria arari nabio bikumba kwithirwa bikiira nyumba, aria gukwirikana ati ni arombite, biria bionthe arombite kwithirwa akethete, biomba kwithirwa bikiira ndene ya nyumba iu, na omba kwithirwa nandi thaa iji agitigwo ari nkia mukeu, aria atikaguo ga gwikira, na ugategera ona kinya mauku ja aana jakomba kwithirwa jakiira o nyumba iu. Uu ni Batwi kiriga twethira nturene iji ya Ndiene, ndene ya North Imenti, Nyaki wandi. Nyomba ya mwekuru uju twethira igwete mwanki ti mwekuru guni mami okwa. Ndaigua kabu, nkija ndethire nyomba ya mami okwa ikuya. Guti gintu aromba kwonokia, nontu ati ukari ku, okari matumene. No kari na into bibingi ndene ya nyomba iu. Twageria kuringira basi masima moto, uti muntu ugutwitika. Irio nthaka cieja ciumite Makutano na ari bena marujine mau rwa nontu wa guti ruji ruria rwa pipe. Bena mamouro nthaka ciaciumia kuthara ruuji na irai na cuburia, bakioragia mwanki juu mwanka mwanki jwathira. Indi twi tukwira Murungu ibwega nontu inya kaana karia goka iku gakuuma ara kamatuka gatiaomba kuringithua i mwanki. Kwirwa igwikwa nyomba ecie, kwirwa imiringiti, kwirwa icuburia, kwirwa ikathani, utikio mwekuru atigi nakio, na mami wetu nwe uteka kwibia nabio uria ukari matumene. Ka tukuromba antu ba wendi bubwega batutetherie, kenda mami ona gikaro gikiega. Uu ngukuri mauru matuma nkwinja, nkija, ndikumea matuma ja mauru aria, nkiona ndaigua mbu, kuthugana yenye ikajuju karia kagwa na imami okwa uria ugwa na iti, nkija inyomba irumuri ndacemania aru uti gintu ndiraita ku, ndiariungi kinya i gikunji icho, bionthe ma bikwira ku uti bio ndiraita ni. Okay, na mwaki na jukumite? Ntiamenye ni ngukuri muuro. Akajuju kau gaukari ku kagakuruga kana imbi mwa? Itu ikana kanini. Ii, utiu ndiamenya uria kathithia. Kanyumba iu kaina stima? Ari. Ii. Ndi mwa mutongeria wa ntura iji. Kaguni ndakinya thaa ii ndamaka mono, ikwithirwa mami wetu nyomba irari njega, lakini nyuma ya ndeka inkai, ebamiwe mwanki eya, na tutikumenya ina thina mwanki yumire, indi mwana no kari ku, kwou tutimenya gu predict tuga ni na mwanki yumire, nontu ibwije twana twi mantu jamaingi, na i Mwathani tukuromba mwana uu omba kuuma ku. Uu ni wendi bwakwa uria ndingienda nontu bwa muciari uju wetu, ni muntu wonthe uria wina nkoro ya kwejana, na kinya uria utinwenaga ni wi Mwathani, mami uju atigwa atina gintu kinya mbi. Nturene iji twina antu baina into, kwi antu baina nguo batikaira, kuri antu baina chuguri ititumairwa, na mono mono nkira mwiriga jwakwa, tugerie gucemania na mutongeria arari o na kameme kau, agerie kuthurania atongeria bangi, tumbe ucemania kwa muciari uju, i muciari wetu tuturano mono. Etagwa atia? Etagwa Rebeka Karimi. Ututi mwiji nturene iji, ibwiji ngugi iria atwitirite, na atwi muntu wonthe umba kwithirwa ena wendi bubwega, itukumuria. Nkiongera anene, atongeria betu, Mister Robert, tegera ntura iji ni yaku, uju mono i mama oku urawa bwaji niwe gita ria kampeni mono, na kameme kau ugatega wone thina irona, itukuromba tafadhali ja munene wetu, utethio bwaku bumbe ukinya nja iji na mpwi mono, nontu muciari uyu atina gintu gia kuria, atina gintu gia kunyua, atina gintu gia kwigwikira, na muntu wa wendi bubwega uria wi kwona kameme gaka, aombe kwija kwambiria ruju. Mama uju nakwendeka, nakwenda utethio bwa rwiro. Jaja ti mantu ja kwirwa jabangirwe, i mantu ja kwendeka rwiro, ukeja kwigua wina gantu gaku umba utethia ako, kinya narua ugoro kinya nja iji, nontu tutiji mami uju akaria mbi narua, tutiji akaigwikira mbi, na Mwathani akutharima. Thirikari iria yetu nene niyo iria itongeretue Mheshimiwa Kiraitu, Kiraitu igwe baba wetu, itwiji wina antu baku bena aja nthiguru, geria kubatuma nja iji, wone uria umba utetheria nja iji, nikenda tumba utetheka na mama uju omba gutetheka. Nani ni anti okwa, ngukuri waja uju nja, ingukuri ndi kuuma rinto nkwenda kuthambia. O rio ndona mwakaana kajuju, karia kamwitaga juju, kauma cukuru. Gakuuma cukuru keja gatonya nyomba. Turi o au nandi ni ngukuri na shughuli cia kwenda kuthambia into, ngukuri ndi utaa ruuji. O rio anti okwa ati ukuri ku, bo kwina au miuru ibetaga kwinja gakwithura na ireta tau. Nandi ndaigua ingwitwa njirene. Nkaigua nthaka cikimbira nyomba ni kwea, ngategekwa nkoria kethira ni ekwa kwea na ndiona ntikwona. Nkabatega kairi bambonerie nyomba iu ya anti, ngiciukia metho irio ndona nyomba ina kirumuri, kaana kaumara na rwiro, imbati nkwire Murungu ibwega, kaana kamatuka, nontu norio gakumite cukuru. Nandi iromba rietu turiromba no bumutetherie, antu au akomba kurikava, nontu kinya into biawe bia ikundi mbi kira kitu, uti gintu kiromba kwonoka, uti gintu buru mbi kana mbi, na ati na tegemeo thoko iu ewe ni eta kendona. Nandi atukuromba bura bumba ututethia. Na ni aturi bomba kwithirwa bakigeria mono, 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 mono kumira, na nikio bakugeria kuthara aria bomba, na indi gutikio kiromba kwithirwa gigitigaruka. Ni kimako gikinene jau ukwona aturi batigi nandi kabarungamite, na mbere na nyuma guti ungi, ona wategera ni gucionera kinya matangi ja ruuji uria jomba kwithirwa jakia, na kinya nguo cia gwikira, cia kuuma maitanda na mbi bionthe, gutikio kiromba kwithirwa gikionokua. Uni mbitawa Alice Omuthe. Mbira uria kugwitagwa? Muturi okwa, guku gwitagwa Ndiene Makutano, North Imenti. I mwanki aki jwoka, gitoi kiaingia, tutiramenya kiumi kia mwanki juju. Mwekuru uju nokaini into bibingi mono ndene ya nyomba ewe, urimi bwawe bunthe kuuma mpempe, ming'au, na ngereni cia iria na kabandi na iti bikwira nyomba yonthe na mauku ja tujuju ja cukuru. Kwi bio biromba kutharwa? Utikio kiratharwa kinya kimwe, kibande akiaritaku. Ni antu ba ntura aturi. Ni aturi beja gukurukira mwanki juu, bona jumwingi na tohi. Inya ni mbu ndaigua, aja ikwa mami okwa, ndaigua mbu ikiuga uu, ii mwana akuya, ndeja rwiro, nkija, ndaethira mwana atikua, antu bakitara nduji, guti gintu turomba gwokwa nyomba, into bionthe bikuya bionthe, inya nguo cia mwana na cia mami, cionthe ciaira nyomba, twatigwa ira ndomba kwonokia no bi akingwete, icio into bira ndomba kwonokia nyomba, uti nguo ingi o uu ukwona Ngai, niu twinthe tukari, ona mami okwa na kinya ana. Kinya gwe ukaragwa nyomba uyu? Ii. Uu ni kuuga kinya gwe uti na nguo cia gwikira? Tikio ndi nakio, ura tuka imundene, twauma na rwiro, tukija, utibio turonokia mbi kana mbi. Na nyomba iu bukaraga buri antu bang'ana? Uni na mami okwa na twana twakwa twiri. Okay. Uu kana inya kau katharwa, Gakwa, iko kau katharwa, kana kanini ka PP1. Akangi? Ungi e secondary. Okay. Na jau warikia kwithirwa ukiigua, mutegeri mwende wa Baita TV, ni kuuga ni kiriro kiria kiomba kwithirwa gigitiga family iu iti giciko, iti gikombe, guti gintu baromba kwonokia, ona nguo igwikira. O uria bagukari, bakumba kwithirwa bekia, na batigwo bari batheri buru, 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 buru. Na ja uju ukwona, uju niwe muciari mwene nyomba iu, na uma bwa kama kiria ojuri nakio thaa iji ni methori aki, ni kiriro aki, ni kwithikira muciari ithaa ringi ugukari na into biawe bibingi, muciari ugukari na mpempe ciawe arakethete, muciari uria ariungiri ni gakundi, na omba kwithirwa akiuthurania ona kinya tubeca twawe eka ndene ya nyomba iu. Indi ndarikene iji, kiria gikwoneka kingi kiri we ni methori. Nandi ni iromba riawe, ni iromba ria aturi, muntu wa nkoro injega aringithio ni Mwathani Murungu, na ukimenyaga bwega uria urungamaga na muntu uria winyirikite, ni Mwathani aikagia ngugi, na Mwathani Murungu akamutethia. Kanguga mbwega, uni mbitwa Jackson Munyithia, uni ndi area manager wa Ndekero, baa ni aturi bakui mono, na ndi kambitite ngugi ni ka ndakinya nandi, ngikinya ni kurigara kukunene, nontu ndethira nyomba ya mami ikuya, na utibio biroka ku, mami atina gintu thayu, na atina bia kuria, atina kwa gwika, utibio akatwana, kwou ati wakari utangia, kwou ni nkuromba antu ba wendi bubwega, uria ukuuga na agutethia na nkuri utethia, na atethie mami uju, na nikenda akona bia kurera ana, kana bia kwiguika, na ni ngugwa ni nguo ndingiki mono. Mbitwa Zipporah Kambura, uni mbumite Mbeu, imundene nau tukuri o ngwitite kwira tumatuma twakwa, o turwa miau, twona nyumba yoka monki, ini twaichumia kuua mbu na muciere ungi umwe wa njei, mwanka antu beya baichumia bathara nyumba, mwanka boria, mwanka monki yombika. Kou ti akwa ibio biatetheka, nyumba into bionthe bikuya, bikuya. Lakini we nyumba ni uria ni ku kou, thirikari ni ciumie itethie mwekuru buria gukumbika. Ni iromba riao, bakirombaga ni bombe kwithirwa bakirikanwa ni gwe igitene riri, na nikenda bakomba gutetheka. Bakugwatanira bonthe na bauga kwambiria ntuku ya narua, bakomba kwithirwa bagitirimana antune aja, nikenda o muntu uria wina giciko kiawe, wina gikombe, wina ibati, wina rubao, kana mucumari, kana muringiti, kana bingi, ombe kwija nabio, ona kinya nguo, nikenda muciari uju akomba gucokua ni guwe aria arari. Ntina jangi ni jau ndarikia kwithirwa nkigua, ni guni MC Mwitonga nkureterete kuuma Ndiene, iria i ndene ya sub county ya North Imenti, Meru County. Iji ni Baite TV, uthongi bwetu. Na mutegeri mwende wa Baite TV, ni rukuru rutheri ruria ruri thokone ya Kiengu, na aria abiashara ba miraa bethirwa bakienderia miraa yao. Mantu ja kurigarania bethiritwe bagikara na ruku ruru kwa itira inene, untu bwa mwankira thaa iji bakuua ruku ruu rwatuma bagwatwa kinya ni mirimo mwanya mwanya, utoro kumenya kinya mirimo ya kolera no umbe kwithirwa ukigwatwa kumania na ruku ruru. Ni kiuria bariuria ni ngari iria yumba kwithirwa ikikamata yithiritwe iri mwankira thaa iji, tontu ruku ruu rumbite kwithirwa rukiingia ndene thokone iji Ikengu. Gintu giki turiaritie, mboleo itejawa ntuku cionthe. Ngari iria ciijaa, ciijaa ngasi ni ati ciuthurane ciatiira ruko rwa rukununka, thoko gekununka. Na ntuga cionthe beejaa, mbasi ni ati batiaa ruko ku. Indi angwa kinya ministry ya health ikiaguya kinya health na batere utulaumu nontu bwa ruko ruriku? Rume irutununkira, na irututhukiria kinya miiri ya mbi yetu, indi itukuromba. Baria baandiki, i ngavana wetu Kiraitu barita ngugi bube health, barakice ruko ruru rwethia atia, ruuji rwa rukaria ringi. Ukwona inya njuiri, inya mbi bionthe biri ariku? Biri au, indi wi ntina ya maingi caiti ya. Muthamia, wi ndi mukaji wa thoko ya Ikengu. Batu gaturiara ni ngavana wetu, ni antu baete ngugi nontu batu thoko yetu turia, yani ina ruko kila mara. Ina ruko, gwatuika kinya antu mboleo kina kwongo gitiko na kinya bakuya kwera, olithiri batu tukaraga tutwire rukone. Indi batwi, thoko yeru kinya bwakwamina, batwi, thoko itekirwa kapros. Na no twira thoko niethirie atia, niethiririe ngugi. Uni, abo na ruko rukiya kinya rwaturwa, kinya rukumenya kangeta. Antu be a ruko ruru rugaturwa, tutiona kinya muntu utukamatira twi. Turiare indi a thokone mbe iburu rwareri. Antu a miraa bongo bariara na ate twakuwe thirikari ikari. Ende uni bibi bindia bibi bia ruko ruru. Batu batuburia thoko ii yetu ri, ruko ruu, ngari ici tutaa magamba. Lelieni bui ruko ruru rutununkire. Ndi mutiro Kiengu. Watu turiara sana nontu magamba jau, tuma kuma mawa na ya kia gutewa Kiengu au. Batu na tutina kinya mutethia, tutetherie na magamba yomba kuyukua, yatura Kiengu au. Ya ngavana wetu, ya Kiraitu. Atire gutworia kinya ntura yetu Kiengu, ya MCA wetu Mwambie. Atienda kinya kumenya mantu ya nkambe yetu. Indi watu turia umwe na kithake turia na kwetu ku Kiengu. Na tiga uu, bakiaria ni bongelete na kuuga ati nyomba iji bethirwe bagiokirwa ya miraa ni kioro kitibua kinya kiunkumwa kinya ni antu batano. Gitumi kombete kwithirwa ke kanintili, untu bura buwite Minister Munya buwite batumirite milioni 5, ukiuja ti nora akari baba bombete kwithirwa bakiona itiumba kubua. Nyumba ii twakiria uu ya miraa, ikaria uu ukoro kanini ka muntu umwe, na mbeca twai milioni 5. Munya, ka nkumwira na ashugulikane na mantu jau, twakirwe nyumba imbea. Kwina nyumba ii nio twerwe twakirwe Mwenge Sacco. Nyumba ii, kinya antu banana bateanira kuo. Nyumba ii bati kwithira kethira giakirwe kinya ng'ombe, tukarithairi ng'ombe kuu. Ti antu ontu itekwanira antu banana, kanyumba kanini muno. Na kou ni bakuromba ofisi ya Minister Munya kuumba kwithirwa bakilithiri mantu jabo aya na gwokirwa kinyumba kinene kiria bagunkuma bonthe, endera kinya kumbite kwithirwa kwina mbura. Ni bo mbumba kwira CS yetu Munya na muntu uke witagwa Mutia. Batu ba tumba bera ni balaithirie wananchi bara bathuraga na baba bathurire kenda batwakire thoko ingi injega, nontu ti thoko ii, ni ibanda ki batwakirite, no ti thoko ya nou. Aya, Minister Munya, baere ngui. Enda yako kibanda kinene, nontu bira ukwona bia kibururu bira. Tukende ni nyumo binene bigwanira antu. Ti kanyumba kakenanya, kanyumba kanini kaukumwa i muntu. Twenda inyumba binene. Nkiripotera Wita TV, ndiri taunine ya Kiengu, ndene Igembe Central, mbita Penzi Benzila. Iji ni Baite TV, uthongi bwetu. Tunakukaribisha Saint Bishop Mwangaza Schools iliyoko kwenye majengo makuu ya Baite, Makutano, katika kaunti ya Meru. Tunatumia mfumo wa kidijitali wa Kenya wa 8-4-4. Saint Bishop Mwangaza Schools ni shule ya kutwa inayojumuisha wavulana na wasichana, na tunawaacha wanafunzi wetu wakiwa wingi wa maarifa na pia ujuzi mbalimbali. Tuko na maabara ya kidijitali na pia maktaba iliyoundwa kwa njia maalum ya kuwasaidia wanafunzi wetu. Saint Bishop Mwangaza Schools pia inaofa mafunzo ya ziada kama vile muziki, kompyuta na utayarishi wa video, yani video production. Usajili unaendelea kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na kidato cha tatu. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia 0111778899. Saint Bishop Mwangaza Schools, educating students for the benefit of all. Iji ni Mbaite TV, uthongi bwetu. Mbeu itiacokia. Na mbeca itironi. Mbeca icio nitakuretera mpanga mbeu gikundi gietu kia bikibiki. Mbeca iticokagua. Na bo ibanga bwaya nkeja ringi na ringi. Ibureterete ciringi 100,000. Arua ni ntuku ingi nthongi iria nthaka cia micii mikuru ciomba kwithirwa igitethethua ni Honorable Bishop Kawira Mwangaza, aria bomba kwithirwa bakiewa mbeca iti ciocokia 100,000, na ni aria Honorable Bishop Kawira Mwangaza ombite kwithirwa akithithia mantu jamathongi mono, omba kwithirwa akija micii mikuru, omba kwithirwa agitegera antu mianya mianya. Iri cemanio ikundi ja bodaboda sacco, atwairwe mono mono nontu bo mama kaunti ya utethia, atwira cheki ya 100,000, atwira mbeca cia bikibiki ingi iu. Riu me utongerera ikundi, atongerera ndereba, au agututethia. Ni tutethio bwa utethio bwatuirie zaidi, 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 ni tuiritwe na tukiwa ni mama maendeleo, na uguo onthe taito na tutetherie inya mutuiri wingi aitwa mwe cibitari abua. Nendi tuturabayo twimwendete nontu bwa tumutethagia na twona antu mbiroro. Auma kimbiro ya gututethia gutura bikibiki, indi kwa ibo tutura tumwendete oci, indi tukuirwo inya tuigua ya nkoro bwa tukuirwo, bwa tukuirwo ita atwombe cia bikibiki. Wa ibo ya Imatha County nontu bwa gikundi giki kia bodaboda akomba kwa mbeca, na baatwi itwaikitie ikundi yetu tugitire Kawira Windows, nontu twathuranire nontu bwa Matha County, arau ekuru ibathuranire ikundi baria ntigwa baombe utethua na utethia nabo. Itwathuranire ikundi twagita Kawira, twagitaga Windows Kawira nontu bwa Matha County. Kinya ukethira tutiromba kwona ceki ruari, nontu twaigua ni ikundi ya bodaboda itite, itucokia nkatho mono riria ringi tukwona ceki iu. Ibwega. Nithandi ndiro bodaboda, tugucokeria Mheshimiwa Kawira nkatho, tumwira ni bwega nontu bwa gukinya itura riri, tutona ungi otuliungira indi akubwithia untu bwa maana eri ukinya itura ria mucii mukuru. Na kinya akumba kwithirwa agita secondary, na yomba kwithirwa igitetheka na itangi iria lita 10,000. Na hapa sasa nimewaletea tanki ya 10,000 liters ili muweze kusoma vizuri. Na nawapenda sana, sana, sana. Ile sana, sana, sana. Praise the Lord. Nataka kushukuru Mama County kwa kutupatia hii tank na kutembelea hii shule yetu ya Musimukuru. And I hope that in the future she's coming over to give us further assistance like we have told her. So we are very blessed. We did not expect her, but she came over. And that is a great gratitude to the members of the board and the entire Musimukuru community. Bacoka bomba kwithirwa bakijukua ana baingi na kwirwa bakomba kwithirwa bakithomithua aja micii mikuru. Maso oye! Maso oye! Maso oye! Ni aria kinya ekuru bomba kwithirwa bagitetheka, aria ndona inya bakiewa baingi cheki, 10,000, 20,000. Sharon Kanana, Akithi Girls. Oi, aso ho. Kai gaku kai kao. Kobumbi. Form 2. Gaku kongwa. Kambere, kai kambere, kai gatwiri. Umite ntura iriku? No wetu? Aciaririo a? Utu aitha? Tumuthanie? Arue na inya kangi? Tumutwarie kau kangi? Na igwe na inya kambagi na ntina kambagi. Yasa. Kuya tumwongere ingi. Nandi kwara lakini nete 10,000 ya Kithinga. Na ibo nthimire ebuti. Tikuruke ebuti riria bomperera Meru County. Tuko pamoja. Bambirie gwitira aana betu mbeca. Na baria batio baigua batio, na bangi ibaroyere bamubere mbeca icio kuria. Kawira ntiuga bo muromo. Kawira anga uu, anga Kawira hapana. Ngugi yakwa ikuua na kuthithia nontu imbituriritwe maguta na ndaewa kaanya ga kwaria uuma mbere ya antu ba Murungu. Bwana asifiwe. Twina kaana getu gagwitwa Winjoy Kayuyu, iri ndiro special. Kaana ka mama oi ga special, ii 10,000 cia kaana getu ga special. Twina Kevin Mwenda, MCK, iri ndiro special. 10,000, twina Bethi Kananu, Great Eastern Technical, wa ntura yetu, wa Tiania, ekwe, ena 10,000. Wata mama. Bwana asifiwe. Ndaugira ntikorona antu mbeca mbaingirite nyumba. Na uria utikwenda kwonwa gati na thina. Iuma kati uma. Aigua utikwenda kwonwa kawing'anitie. Nikuria baba bena thina boye into bio. Ndetawa Gladys Omithega, kuuma na Thanga, Tigania Central, rutere rwa Itina, Thangatha, ward ya MCA Kayana. Ka naarua ndi na nkatho inyingi mono, twicokeria Mother County nuntu bwa guturirikana, agatwaa cheki cia aana betu, mono mono ya uuni. Ndi mwekuru umwe ntigwa wana kuuma Kathanene, riria Mother County eejite kwaa ekuru ba gikundi kia Nyankine Women Group, abarairi cheki, arauga ekuru baria bati uciumba, baria batigi, baalilwe na njira ya mwanya. Nirio baatu twonere kaanya tureewa, turaandikwa mariitwa, tureetua, kinya baatwi turi ekuru ba Nyankine Muguru Women Group, na aturetere cheki, na turauga ni bwea buru, Murungu amutethie na amwongeere bibingi, na endelee uu uturirikana na ugututethia turi ekuru, kenda tuumba uciukiria na gwitethia baatwi twingwa. Ni bwea. Aya, twina Pius Mwenda, Murang'a University. Muringaringireni kare. 10,000, Ruth Nkirote, Njuri, Njuri ai. Yo, uti acura. Ariwa kaana ika yatima. Yoma. Kwou tukauga i muntu ina Probox inya. Atena Probox inya. Kaana ika yatima. Ibo bau ou. Kwou atina makosa kwaya mbeca ii. Naringaringira karona smart muno. Aya, twite Brenda Kawira, Mituntu, Mituntu Girls. Kaana kaka thoma Mituntu. Ubana ndi bara bene mayani yonthe. Oi, mwana mayani. Airori biria biakia. Atina bio. Athanue mbeca. 10,000. Uringaringira ikare. Twina Sharon Kanana, Kithinga House. Twina Dennis Muchoi, Kanyakine Boys. Ui, atu, inya bwana ekirite ina white, iyacura. Kinya bwana imachiritwe. Bwana asifiwe. Tumuringaringire karwero. Emma Gatwiri, Uko Girls. Muringaringire ikare. Robert Mwirigi, Meru University, 10,000. Ken Mweti, Paramo Boys, 10,000. Twina Lucina Mbithe, Kianjai Girls. Geoffrey Mugambi, Pwani University, 10,000. Ariuga ibwea. Twina Joy Mwende, Mikinduri Girls, 10,000. Aya, twina Nelly Mwende, Embu University, 10,000. Peggy Woti Gaki, Mikinduri Girls, Kabambe. Twina Justa Kananu, Kenyatta University. Ndio huyo, makofi kwake. Amen. Twina James Murithi, Technical University of Kenya. Uu atireya. Niko hapa. Hao watoto watakupea kura wote. Amen. Upu Kananu wa Kanjalo. Uni marietwa mbetawa Gladys Achari, kuma Tigania East, Mikinduri Ward. Ankwi nkatho inyingi ngucokia ki Mama County, nontu bwa kuumba ututethia na cheki cia 10,000. Ana bane ana tumbirairwa mantune amaingi mono. Nkuuga Murungu ombe wita na mbere na umutharima na umukaria, nontu na kuruta ngugi uria kwagirite. Nkoona atina ubaguzi, na utethia muntu wonthe. Murungu neete na mbere kutheria njira ciawe na umwongerera na inya mono. Ibwega. Mbumite Mikinduri Ward. Bwana asifiwe. Twina Murerwa Julius, Presbyterian University, 10,000. Brian Murithi, Ontelele Boys, uu mzee wetu naringaringire karwe, 10,000, asanti sana. Twina Chuka University, Irene Mwende, Chuka University. Atikuo? Ekuo? Hasura mwenyewe, makofi kwake jameni. Twina Turu Home for Disability, mwana wetu uthoma Turu, aritwa Bless Mwendwa. Oh. Bwega nontu bwa kumenyera kaana, Ngai akutharime sana. Twina Turu kairi Brian Kimathi. Kinya ikana kama wathe, Mwathani akutharime sana mama. Twina Kauria Winifred, Maua Girls. Makofi kwake jameni. Amen. Kithe Girls, Rose Kinya, wata kana iga Kithe Girls. Aya, asanti, makofi kwake. Twina Miriam Mwende, Nkuene Girls. Nkuene. Niko hapa. Makofi kwa mzee wetu jameni. Twina Sofia Mukami, Akithe Girls. Akithe. Ringaringira mama re. Amen. Twina Amos Muturia Muchoi, Catholic University. Isabueria. I munene tu. Yasura kati yasura. Woi sawa kabisa. Ikamwaka yuko asura. Kana ka. Ka mwaka yuko. Ari mwaka yuko cukuru. Jwa mbere, jwa eri, ka jwa thatu. Jwa mbere, no indi karetire, ka gatireta. Kenao, kwa hivyo mumenya. Tuyo tumwongere ringi.